Абон Дзӕуджыхъӕуы байгом ис зонады ӕппӕтуӕрӕсеон ӕрвылазон фестиваль. Мадзал арӕзт цӕудзӕн ӕртӕ боны, дыууадӕсӕмӕй цыппӕрдӕсӕм октябрьмӕ. Форумы ӕппӕт мадзӕлттӕ арӕзт цӕудзысты нӕ республикӕйы уӕлдӕр ахуырадон кусӕндӕтты. Йӕ архайджытӕ та систы зонады кусджытӕ, студенттӕ, скъоладзаутӕ, уӕлӕмхасӕн ахуырады центртӕ, культурӕйы артдзӕстытӕ. Ӕдӕппӕтӕй 7000 архайӕджы. Фестивалы сӕйраг нысан у зонадыл фылдӕр фӕсивӕды бафтауын, рӕзгӕ фӕлтӕры зӕрдӕты иртасӕн куыстмӕ цымыдисдзинад ӕвзӕрын кӕнын. Форумы программӕмӕ гӕсгӕ арӕзт цӕудзысты равдыстытӕ, лекцитӕ, конференцитӕ, семинартӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Уымӕй уӕлдай ма фестивалы фенӕн уыд нӕ республикӕйы уӕлдӕр ахуырадон кусӕндӕтты, техникумты ӕмӕ скъолаты ӕнтыстдзинӕдты ӕвдисӕнтӕ. Тынг интересӕй фӕкӕсынц адӕм, молодежь, цы ног продукци, цы ног техникӕ ис, уыдонмӕ сӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Ӕмӕ ӕмӕ азӕй аз фылдӕр кӕны. Фарон аз уыдис 5000 адӕймаг, ерын та уыдысты иу авд минӕй фылдӕр.